Mfundisi, ngithe mandizokubona. As you would recall, ukuthi iqa yethu celebrate 50 years, si-ordaina abantu besifazane into the ministry. And when you are one of those, esithi xa sijonga history yethu, si-female clergy, in fact, ibandla lonke, lithi hayi umfundisi uMbilini are those that we can consider ama-living ancestors ethu. Abantu abayiphendla indlela, bagawula amahlathi, ukuze mina nabanye odadewethu nomama bethu bezongena kule ministry. So ngithe mangizinike ke ithuba kulonyaka okubaleke kangaka siyibandla ukuthi ngizongqongqoza kwakho ekhayeni, ngikunike encouragement, ndixelele how much we love you. Uyibonile ke i-fruit basket engiyiphethe. It is a symbol of our love. Uthando lwethu kuwena. I know ukuthi indlela yokufundisa inamagigigigi ayo. And mhlawumbe thina siwathola, you know, they're maybe a bit better for us, and maybe that's because you paved the way, and you were able to deal with those thorns, so that, you know, we would have smaller thorns to deal with. And so in the name of Christ, our Savior, okunguyena owakubiza, in the name of the Methodist Church of Southern Africa, in the name of all believers, ibandla lonke liphelele, sizothi enkosi mama, umsebenzi wakho omuhle owawenza nosawenza, because umfundisi weseli nobe ngaphumula usasebenza ka retire, uyaphumula kodwa aphinda bizwe uzosebenza. I don't know whether you would like to share a bit of your journey, if there's something you can share with us, and then towards the end, ngizocela futhi ukuthi ube namazwi encouragement to us who are still efieldini, nalabo abasacinga ukungena uThixo asangqongqoze enhlizweni zabo. So I don't know what stories you can tell me, uzovula incwadi yakho lenkulu ye-wisdom, because you are the first black woman who was ordained in this MCSA. Itige lonto, you were able to be a trailblazer, and many other women, iskakhulukazi abamnyama bathi awuyenzeka lento. And we know during those times it was difficult. Kuyixesha le-apartheid, kunezinto ezininzi. I don't know whether you can share anything with us. Ngohambo lwakho, the challenges, the joys, because even though women in ministry have challenges, kodwa akhona nama-joys. Make ndive ke uphefumula mama. Okokuqala nje la mandithi sikhona into ezingathi zingafikisela ngenyembezi. Ukubona wena nje kunayo indawo enthathayo. Kodwa ukuthatheka wami kumnandi. Ngoba ndithi inkosi ba. Ngela xesha ndangaxeleli nabasekhaya ukuba hey into endikuyo. Into danthula nthi ungaxeleli nabasekhaya. Akho nto yaziyo uba kwakunjani. Ndingavela nje ndibe sendisithi to be a pioneer. Amen. It's not easy. Yayingathi ndibulela umuntu ehlabathini. Zwelonke lanyekile. Zwelonke lalishukuma. Ingathi lento eyenziwe nguNikiwe Mbilini emhlabeni wenzintweni. There were times ngisaqala ngobunzima. Ke ndadlula kuzo. Andisuzigqiba kodwa. Ngeke tata. Ngeke mama. Kwakukhona amaxesha. Uyabona ngexesha sekusithwa ke ngoku uyamkelwa ngoku. Ububheke esilodini. Ziqelele nje uba awazi noba imeko izawuthini. Futhi uzawuva uba ngoku sebusithi uyesinodeni kukhona sebetshile. Zizawuza yazi izinto ezithethwayo ngawe ufanele zize. Ndisaqala nje ngezinzima. Ufanele into ethethwayo ngawe ize. And isiza njena. Ziqelele ukuthi kodwa bakusecala.
sekufungiwe sekubethwa inqindi phansi kuthiwa njena asizukumvotela. Kodwa kuba mnandi ngoba le ndlela ihambe. Le ndlela imnandi ngoba inomphelezeli. Awuhambi wedwa. Linyanisile lasekhaya iculo xa sithi ngoko ndingahamba nawe Nkosana Ofefe. Ihambe. Uyesu Nodini ube yilonto ke ngoku ke uzawuba yiyo ke. Kwahamba futhi kwalapho kwacaba ke masithi ke ide yaphumelela esinodi. Ngoba God is great. And God is in control of everything. Kwacaba ke ngoku ke sekufikelela ixesha andizuziqalisa zonke bethu izinto ndiyagwengula ngoba nawe ndiyazi uqanile. Kodwa njena andikwazi ukungayibalise ukubana naku ke ngoku sowude wamkelwa sisinodi. Na mama andikwazi ukudlula kule. Sethiwo insumpa yam yandixelela kakuhle yathi njena sekubethwe ngenqindi phansi kwathiwa Jobe ayingumfundisi uSithola. I respect him very much. He is so rest in peace. Kubethwa phansi kuthiwa njena ungayamkeli lo ntombazana ungakhulinge Jobe usimoshe ngoba ubukhe wasimosha uzawuvulela onzimana. Amen. Ndimlo. Akululanga. Uyinto enke wedwa. Kwakungcono kwabanye ngoba mhlambi bakhona abanye abafundisi abasecaleni abakuxhasileyo. Wena wedwa hlena lamadoda. Naseseminari hlena lamadoda. Inzima zam ndizibelekile ekhaya abazi into nthuleke tu. Anaxelela mama notata. Kwakhona nexesha elithi ngingasuka imane ndiyojoyina ubunongendi. Ndabe ndisithi kodwa angeke ubunongendi eRoma. Kodwa ndabe ndisithi andicingi ndiyayithatha ithanda iMethodist Church of Southern Africa. Ndiyaya. Noba intabi yenyuka isenjeje ngoba yayenyuka. Kwabe kumiwe kusithiwa Jobe ungamamkeli. Ndidinga isitishi ke ngoku uzawudinga isitishi. Mandithi ke sendithe ndamkelwa njengomfundisi kodwa uzawuyaphi. Nakho ke ngoku apho kunzima uzawuyaphi. Yewe umhluba. Ahmane uyabengezela. My dearest mother. Hey uyabengezela uYesu esimkhonzayo. Kwathi ngoba uyabengezela. Kwavuleka. Ncedwe nguye. Andisithethi izolo ndithe ndonga ixesha. Wacaba ke ngoku imincili wabe uba caba ke unikhona into ethile ke amandlanyana ebekupha wona. Noba mhlawumbe uyokwenza iPasika uve kusithiwa njena hey itheku lidilike lonke ngoba lizomamela amazwi asixhenxe. Kaloku kufuneka udube sebunzimeni ngoba uzilungise kwawena uzile nokutyoku. Andithi ngokusendifunde nento zoba uzile xa uzawuya ePaskeni ungayi nje. So ke ngoku xa kuthiwa nje hey itheku lilapha ngoba livanga abalapha ababheka phaya. Xa kuthiwa itheku lilapha lidilikile lize apha lizomamela. Ayindima ingomandla. Ndizixelele uba zobopha ibhanti ngoba iyathi uzilungele lento yam ifuna uba mandisokole mandihambe nzima. Ndithethe ukuthi ke kwenzeke. Sekwenzekile ke i-hiding and Potchefstroom sekhethi ndiyehlonipha. Isoloko njalo inalo olathando Nkosi lam nalantsumpa Nkosi yam iqolele uba ifonelwe ikutshiwe kuthiwe hey lento yenzileyo Jobe nalo mama wakhona kodwa ke Nkosi yam kwenzeke. Sekwenzekile ke ngoku insumpa yam ngoku ngeme excited. Nge-excitement. Isikithi yo hayi uzawunqaba ngewesikoti. Insumpa yam torho inemincili. Ithi yaqaba amawesikoti. Aphatha amadoda. Isho awuphela uzophatha umzulu. Uzophatha hawu. Kwathi kwakuya ku-convention kwabuya kuthiwa sendithengile ne-waistcoat yam, sendithengile isipeliti sami sesikole. Wabuye ephinde sithi yeke. Iphinde yavuka phansi. Uba umfazi indawo yomfazi fanele isekitchen. Yayitsho apha kumlodo uba kufanele abe usekitchen. Indawo yakhe ilapha bikhona hayi. Kwacaba hayi mandisiyeke.
i-waistcoat ndasiyeka nesipeliti ngoba anako uba ndingazinxiba ezi zinto ngoba kaloku ndiyifimeyili. Ukuthwala entloko xa ndibheke enkonzweni ndakuqhela ngoko ngoba kwathiwa kwakha awunawuze uhambe ngentloko, asinawuze sinikwe umthendeleko nguwe uhamba ngentloko. So ke ndakuqhela ke ngoku uba ke enkonzweni mandisoloko ndithetha ukuthi zizinto ke ezinye zezinto endidlule kuzo ezo. Ezinye ndiyazigwengula ngoba andifuni ukuthi bathi ubana ndithetha nje in general, uyaqaphela? Ndithetha nje in general ubana kangangoba i-waistcoat endandinayo kwathi uba ujafta wevela overseas teacher seminar bathi ke ngoku ke abefundisa babekho umfundisi lo wamayo mandisendinike yena torho aska anxibe ngoba ndandingenawo unxiba i-waistcoat. Nendlela onxiba khe ndilibelelane na noko sibuzithandarha ukuzilungisa kancinci kodwa nendlela onxiba le kwakufuneka ukuba noko uyigade. Ndiyakuthanda kona ukuba yazi nje uthi koko kodwa ke kwakufuneka uzigade kakhulu, awunawunxiba nobusoloko ujongile. So yonke into oyenzayo ujongiwe. Ndithetha ukuthi ke zezinye zezinto ke endadlula kuzo Inkosi. kodwa ke iyahambe I like ndiyayiphinda loo nto yokuthi iyahambe ngoba kaloku le ndlela ndiyayiphinda le nto awuhambi wedwa unomphelezo solusuthi bawo ndingiyeni. Xa ubuye esekethini ubulele neplani le uba yini wandipha nkosi yam nangaphezu koba bendicelile. Ndithetha ukuthi kwenzeka njalo andifuni ndazi mhlawumbi Enkosi. Thank you for sharing. I know ukuthi u-comms director usazocontacta ezinye zalezi story uzokwazi ukuzifaka kwi-another dimension yethu iphepha lethu ngoba uzama ukudocumenta uhambo lwalabo who are in our ordained ministries okudala bekhona efieldini. But I like it xa usithi iyahambeka le ndlela. I think lelo lizwi it's very encouraging to all women, in fact bonke abefundisi, because even though clergy, female clergy sinama-challenges are unique to us, but isifundisi sonke sinama-challenges. Isikakhulukazi umhlaba esiphila kuwona usushintshile, necawe isishintshile. It's no longer the church esasiyazi. I think in your sharing of your story, I also appreciate there were those who were gatekeepers, but there were also those abayimela inyaniso. Ithi-ke kuthina loo nto, it's not all males who are against leadership nobufundisi babantu besifazane. And so we appreciate ama-allies angotata. Simbulela utata uSithole ngalokho akwenza, and we pray for the spirit of uJobe ukuthi sibe kuwo wonke umuntu, so that kulo 50 years esucelebrateayo sizokwazi ukuthi sibone i-growth kwi-women in ministry, not just aba-ordained but even abashumayeli, onobhayibheli, abavangeli, iqhubeke inkonzi yephambili, sibambisene both male and female. Enkosi mfundisi for sharing your story. Thank you. Lastly, ndiphethe ke njengoba ke ndise-KZN ixesha elininzi, ndibe phaa ngexesha elinzima apho bekuseliwa inkatha. Ndilapho ke kanye apho ngexesha amarhamente ethu ayafuna ukuba masizame uthandaza ngawo, akuxelela athi ndiselistini, kwakubhalwe ilisti yabantu abazabulawa. Akuxelela athi undibona nje mfundisi ndiselistini, ndiyafuna uzawuthandaza sithandaze, kodwa ukugqibela bazawugqibela bemfunela. And ke ngoku wena ungafunwa uba ambophatha loo nkonzo, kodwa ke ngawo amandla ubusiya kuthi noba uyabona ukubana abantu bahlele ezindlini zabo, kodwa Nkosi yam abezi nakwesi singcwabo salo mntu, kodwa uzixelele ukuthi bawo ubundibizile la marhamente wethu. Ube khona ke amanye kuthiwa ke hayi mayahambe abafuni noba angcwatyelwe apha, ungabi nakho ke kulowo.
kodwa komnye ubusiya bathi nababulali ngelixesha uphaya emangcwabeni wena balele ngizwisu phaa bathi awuphela sawubona kodwa akude kubulaleke ncam kangangoba uJobe beyatsho ngexesha torhwa ingawuba uthi tsangam ebeyatsho ngamanye amaxesha athi hayi mfundisi umpelele kodwa nam phofu kodwa ibiyirisk into nanje kukwazi ukuthi andihambi ndodwa uba ndifile ndizawuba ndifile ke futhi ndizawuba ndifile emsebenzini wakho enkosi nam. Inkosi mfundisi. Now if ungaba nezwi nje ongalisho kubefundisi bonke isikakhulukazi laba besifazane abengathina amazwi akho inkuthazo. Okokuqala bese nditshilo ke beyihambe ke indlela bese nditshilo ndiaware bangathi ndiguge kakhulu lo hlobo loba ndilibe into ebendiyithethile. Okokuqala. Okwesibili, never give up. Phambili noba imeko ithini. Masihlale sisazi ukuthi azizungabikho izinto. Ngoba ke nakotata Nkosi yami kasithethe inyani akho mntu angathwalanga. Umama uJeffro waba bathwela amanzi. Kodwa ke kuyahambeka. So ndizama ukuthi umuntu angabuyele emuva. Never give up. Noba imeko ithini. Makuhanjwe. Ngoba umsebenzi mkhulu. Uba uzawutyhafa uthi ndibuyele emuva. Yazi lento. Kukho abantu abangekhe baguquke noba angashumayela kanjani uNtsuku Lufafa noba angashumayela kanjani mhlawumbi uwena ungupresiding bishop kodwa kukho abantu abalinde wena ozawuthi ndibuyele emuva. What about esa souls? Sesakho. Kukuthi njena phambili khona kunjani. And kwinto engenongenzeki makuthethwe mani ngawo. Futhi njena ukholo olungena ntshaba futhi alunganga. Futhi ngamaxesha khawuzicela. Ya ndishona ngoku ndiyaphila. Khawuzicele nje. Enzele uzokwazi ukusondele kuThixo kakhulu uthandaze. And kuthiwe ezintweni zonke ulelana. Akuthiwa masibulele xa kumnandi xa kukuhle kuphela nokubana kubi. Isilingo ezingenxesha ziyasinceda ngoba zizizwe ezisinika amandla. Ezisinika amandla oba masibeke phambili. Andizama ukuthi enye into ke isiphiwo ngoba lokho asifani ngesiphiwo. Isiphiwo ndizokuthi futhi siyakwazi isiphiwo sakho ukwenzela intshaba. Ndenzela kaloku umuntu uzawethuka ezintshaba ayike abuyele emuva. Isiphiwo siyakwazi ukwenzela intshaba. Ungekazi wena ungekaboni noba unesiphiwo aqalisa ukucinga ngawe nokucingela kakubi. Kodwa hamba ngoba isiphiwo sakho kaloku asizusuka sibe lula nje kufuneka ukuthi udlule ezintweni. uJoseph lo namqonda bange wayebuyela umva sisazithethela ke. Mara uJoseph kaloku wayebuyela emva bange wayezile uba apha esiphiweni sam ndinguJoseph ndizawudibana nantoni. Funeka ungazi man. Funeka ungazi apho uyakhona. Sawubona phambili. Yazi. Indala imbongo. Kudala itsala. Ingantororoza. Ithethe kakhulu ingayeki. Inkosi. Amandla mangaka mama engathi udinga ipulpit. Hayi wosona yini ungikhumbuza umfundisi waTyumza wakhe watsho ugqibela wakhe apha ngowelapha ngiyakhumbula nosisi wanoBhayibheli basekhaya welapha wakhe watsho wathi hayi wena ufana uthuku kufanele impela ipulpit makanikwe. Enkosi no siyabulela. So in short you are saying to us all female clergy sijongisa amehlo ethu kuYesu imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Kuthi noba kwenzakala ntoni kulolu bizo kodwa sithi I will never give up. Because I can tell you mama, some of the challenges that you speak of that you experienced back in your day in the 70s zisekhona no. So ithi ke sinoxanduva as the church ukuthi singavuyeli nje and be happy about this commemoration
commemorations of Jubilee anniversaries, singavuyi kuphela, but masebenze so that we transform the church inside out, so that every woman and every girl child can know that they are made in the image of God. Thank you. And they are called by God to serve God in the church and the world. Yes. Thank you for inspiring us. Lastly, Mm-mm. regardless of what weighs us down, God is alive. Amen. Amen. No, thank you so much, Mother, for affording us this opportunity. I know that ixesha lePhasika, ixesha lefamily nenkonzo, but you have opened your home to us. Asihambi sodwa, sihamba nomongameli wesekethe iWoodhouse, sihamba notata uMfafa, umama uMfafa, onoBhayibheli, Magosa esekethe, who have welcomed us with such warmth. Nazi iBhayibhile zasekhaya. Yazi Bagcwele onoBhayibheli apha, sizomela ibandla nje. Sisithi usebenzile mama. And umvuzo wakho usemazulwini. Thina silandele emva kwakho sizawuncambaza. Singajiki, as you say, with all the challenges, we will soldier on. Simele uKristu, sisimele nesidima of a female in the Methodist Church of Southern Africa and in the world. Nkosi ma. Fikelwa zinkumbulo uba nani kwakungazeki lento ndithi kubuhlungu apha enhliziyweni kancane ikhona loo nto ba umuntu wayengazi ukuba kanti ngokuya wayefa olahlobo ebethe kolahlobo kanti ngenye imini ngelinye ilanga koze kuthiwe omamzimali ngopresiding ngoba kwakunzima ukuba kwakuvala imivalo ukuba sukungena kusithiwa sukungena ngoba ubukhe wangena uzayimosha le nkonzo ngoba amakhosikazi ii-females zizawuthi wu emva kwakho zingene kwakuthiwa uthe uzawumosha ngoba le nkonzo uzawuyenza ibe yabafazi kanti indawo yabafazi iphi isekhithini. So mna apha ngaphakathi into yasikelela ngakuba ndibulele ukuba kube nguwe endisaphila. Mandithi ndibulele le nto ndisaphila. Kodwa ubawo sendibonisile ukuthi ayibo kanti nako. Ngoza sikhala inyembezi into elila wayengazi uba kanti nyani phansi kobo bunzima lobo bunzima singithi uyabona kwezomqondorha kodwa azibonakalisa ukuthi uyingqonde ngamaxesha engqongo uThixo wethu sasingazi uba kuba khona abantu abanjengabo. Cela uba